Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei atum methang asai hem Hanjanglangso along arni kangsam porphai 5 apor malom pen pherangke amei kangni pon. Lasonsi pherangke atum athengno dunmeiphu Sampru Kimi Phangcho pen kethan pon ateng ke kedamtang Aru niphai 21 arni Dispur Assembly House arlo MLA bangpho atum ta Assembly ahem kangthir arlo along methang Karbi alam pen seme kedeng pon apot Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei ahin pen tame ning kangsam kachoro pajir pon lapen alanglitum keklem kedam kemesenji aphan setame ahirjume pajirdunlo. Phangcho sangho pen alangli ri sangho atum pen pherangke athengno kethan pon ateng ke, ilitum Karbi Anglong District longdet pen ningkan 75 pleng-etlo, laso along bang ko-an ne MLA nangman mate kikhitang abangphu setame penang an dolo, bonta Assembly ahem kangthir arlo ke lapuson methang Karbi alam pen ke ningjedun abang avepinlang, la apotsi ning kangsam pen kachoro pajir thuvoiphitlo lapen nepi alam ne chinghon chenam pu athepi en pen lapuson angsong angdeng an emena Karbi alam pen kapachethangdun apot ning karong ning kangsam akardom pajirdun. Assam Assembly ahem along haladak alanglitum MLA do-an atum seme kedeng asai angdeng along jasemet pen ilitum Karbi, epi Karbi alam halabangso seme kedeng ahut methang alam pen ningjedunsi ilitum Karbi akhei alam mate Karbi akhei alammet lamchong alam aki Assam angkang lapen India angkang along setame aman kipidun thek apot nelitum Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei ahin pen setame alanglitum aphan puthot suri suri akardom lapen kurvangthu pajir-iklo. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.